Añí onoráre aziya tinnán WhatsAppor síthinoré daháiyum. Tinnán ín eén hodin síthin, ze síthinoré hámaka zará WhatsApporé estemal goré, ítarattún hámaka zorur. Toi añí onoráre aziya é tinnán síthin loi, é tinnán síthin kibáfe onorá síthin ínoré gorí diba, énnalloi añí onorálloi hotá hoiyúm. Tóile añí córacori WhatsApp zibá néki ep asé, WhatsApp epor mazé ki gorílam báiya, WhatsAppor mazé dhukílam bái. WhatsAppor mazé dhúkonor for onottú ki gorá foribó en hoilé, WhatsAppot zibá update óire dahá zará, WhatsAppor updateor mazé ki gorá foribó? Aa foribó. WhatsAppor updateor mazé onor for endila gorí onoráre e zagar mazé loi aníbo. Ennot onor for onottú ki gorá foribó? Síthinor mazé ki gorá foribó? Zagói foribó. Añí síthinor mazé gilam bái. Síthinor mazé zonor for onoráre tinnán daháibo. Ekkán óilde status privacy, arekkán óilde create channel, arekkán óilde setting. Onoráttu zibá néki status privacy asé yá, ibár mazé ki gorá foribó yá? Dhúka foribó. Status privacyr mazé dhúkilam bái. Status privacyr mazé dhúkonor for onottú ki gorá foribó en hoilé, zibá néki my contact except asé yá, ibár mazé ki gorá foribó? OK diya foribó. Ibár mazé OK donor for, ibár mazé OK dilé ki óibo de? Ibár mazé OK don de en hoilé, one zaré onor status no daháito son, one zaré néki onor status no daháito son, ítara sai no faribó. Mone goró, dóro example, añí yátoba ibáre, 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 ei sairgúa maincóre añár WhatsAppor status ei sairgúa maincóre no daháito sair en hoilé, ítara onor statusore ki gorí no faribó? Dekí no faribó. Onorá ítara sairgúa maincé eré leká aiccé dé deikkó niya, eré leká soón, añí onoráre dahái, eré lekár mazé soóya. Eré lekár mazé for excluded enná leká aiccé deikkó niya, ei sairgúa maincé onor statusore ki gorí no faribó? Dekí no faribó. Tóile añár ennán óilde number 1 setting. Ekkán settingoré añí onoráre dahái féilli. Ela tóile añí entú WhatsAppottún bairé aái zaiyum boi. Bairé aánor fore añí ehón dutiya 2 nombor settingoré daháiyum. 2 nombor setting óilde hondila buli hoó, bibinno maincé añáráre WhatsAppor mazé SMS de, record de, giya bibinno jiníc de. Kintu añáttun 20 zon maincé SMS goijjé, añáttu cómoi asé dé dui zon maincóre ki goríbolla? Juab dibolla. Añí 18 zon maincóre juab nodir. Kintu 20 zon maincé zettót mazé SMS goijjé, énnan ekkán bade ekkán ítaragír nam uore uore aái zaigói. Añí endila gorí ekkán setting dahái diyum, one ze maincóre SMS or reply dito soór, ítarar ID wa, ítarar namman onor WhatsAppor mazé cóbse age aibó. One zodi ítararé favorite gorí dódde en hoilé ítarar namman age aibó. Tóile añáttu ki gorá foribó en hoilé, foila first añáttun zennán néki setting asé, settingor mazé ki gorá foribó? Dhúka foribó. Settingor mazé dhúkonor for añáttu ki gorá foribó en hoilé, zibá néki setting asé yá, ei settingor mazé dhúka foribó. Settingor mazé dhúkonor for eré bibinno ki dahár, setting dahár. Bibinno setting dahár mani, account asé, privacy asé, avatar asé. Añára zibá néki favorite hoiré zibá néki asé yá, favoriteor mazé ki gorí diyum? OK gorí diyum. Favoriteor mazé OK gorí donor for añára ki goittó saidde, añárar favorite zaré néki añí reply dito sair, ítar account nuwa, ítar namman, ítar WhatsAppor ID wa agottú ainto saidde. Añí bana e duni zonoré añáttu ar ikká uikká ki gorá noforé fán, tuwa noforé fán, ítararé ki goittó saidde, reply dito saidde. En hoilé añáráttu ki gorá foribó en hoilé, add favorite zibá asé, ibár mazé ki gorá foribó? OK diya foribó. OK donor for, folana example dóro, Anuar Sadek, ibáre OK dilam. yátoba dóro 108-ore oke dilam, 277-ore oke dilam. E tinnó maincór SMS-or ripláire aññí age dito sai. Tóile ítarar ID wá añár WhatsApp-or mazé age aái zaibói. Tóile aññí oke gorí dilam, oke gorí donor fore deikkó né onora, onora ere ki dahár, Anuar Sadek, ibá 108, 277, e tinnóre añáráttu ere ki dahár, favourite dahár. Tóile zaiyum bói, direct ID má neeli aái zaiyum bói. Buijjó niya? Toi ere howán asé yá, sairgán asé. Sairgán ki ki buli hoilé, ere unread asé. Aññí tóile yá favourite zibá niki asé yá, favourite-or mazé ki gorí diyum? Oke gorí diyum. Favourite-or mazé oke goillé mottor deikkón niya, onora favourite-or mazé tóile ítarar nam ki ói giyé goi? Aái giyé goi. Ítarar favourite-or mazé ze sairgán nam diyí, Anuar Sadek, 108, e tin, sairgán nam ítara ki ói giyé goi? Favourite-or mazé aái giyé goi. Tóile aññí saidde hoilé ítarare aññí ki gorí di fariyum? Reply gorí di fariyum. Tóile aññí onoráre dutiya nombor setting-ore dahái féilli. Aññí yá onoráre tin nombor setting-ore daháiyum de hoilé, añáráttu ki gorá foribó hoilé, foóila cúruttún setting zibá niki asé, setting-or mazé ki gorá foribó? Dhuká foribó. Setting-or mazé dhukonor for, accá, aññí setting-or mazé aái gilam bái, setting-or mazé oke donor for. Aññí onoráre ehón tin nombor setting ki daháiyum de hoói faro né? Añára bibinno zonoré añára WhatsApp-ottu SMS di, yátoba video upload gorí, yátoba photo upload gorí. Zodi añára photo-re zodi ki gorí den hoilé, upload gorí den hoilé, photo ekkán ki ói zagói? Zoli zagói. Tóile photo ekkán bála gorí no za. Tóile añára high level HD quality loi kibáfe añára sóbire WhatsApp-ottu upload goríyum. Añára ehóno gorí, añára gorí de document-ottu upload gorí, kintu ehón document-ottu zibá upload goré, íba setting íbare ki gorí félaiyé, tuli félaiyé, ar íbattu aró HD loi one kibáfe WhatsApp-or mazé, WhatsApp-ottún video-re yátoba sóbire send goríba. Tóile onottún ki gorá foribó hoilé, onottú gorá foribó de hoilé, onottún storage, ere dekón niya, storage and data zennán niki leká asé, storage data ennánor mazé ki gorá foribó, and data ennánor mazé dhukánga foribó. Dhukonor for onoráre eén ekkán setting-or mazé loi aníbo, ehón onottú ki gorá foribó, media upload quality zibá asé, íbar mazé ki diya foribó? Oke diya foribó. Tóile aññí saiddiya onoráre dahái. Añára ehón upload zibá niki gorí, íboille standard quality, óile normal quality añára dahá, upload gorí, ki gorí de, WhatsApp-ottu sóbi de upload gorí de. Aññí ehón gorí de HD quality loi kibáfe sóbire ki goríyum, upload goríyum. Kibáfe HD quality loi aññí sóbire ki goríyum, send goríyum. Tóile zibá niki HD quality asé yá, íbar mazé ki gorí diya foribó? Oke gorí diya foribó. HD quality zibá asé, íbar mazé ki gorí dilam? Oke gorí dilam. Zibá niki save asé yá, save-or mazé ki gorá foribó? Dhuká foribó. Save-or mazé zettór mazé oke gorí dilam, HD quality loi añára ze ekkán sóbire ki goríyum, upload goríyum, ennán ki loi zaibó de yá, HD quality loi zaibó de. Añára entú zodi sóbire upload gorí den hoilé, añára sóbi ki loi zaibó? HD quality loi zaibó. Ar honótte sóbi ki no óibo? No zolibó. Accá, tin nombor setting-ore daháiyi. Aññí onoráre ehón arekkán setting-ore daháiyum de, ennán honó WhatsApp-or setting no, añára direct official zennán niki setting asé, setting-ore. Añára bibinno zone MB-re estemal gorí, bibinno maincé wifi-re estemal gorí, bibinno maincé MB-re estemal gorí. Kintu bibinno site-or mazé, bibinno mobile-or mazé MB bec háçe. Toi añára ekkán setting-or harone añára MB-re hom háçabai fariyum mobile-ottún. Tóile ennán óile ki gorá foribó onoráttun? Foóila first thing onoráttun onor mobile-or zibá niki setting asé, setting-or mazé ki gorá foribó? Dhuká foribó. Aññí añár mobile-or setting-or mazé ki gorílam bái? Dhukílam bái. Dhukínor for añáttu ehón ki gorá foribó hoilé, other network connection zibá asé, íbar mazé ki gorá foribó? Dhuká foribó. Ar íbar mazé no dhukíleyó, íbar mazé ki gorí faribá yá? Dhuki faribá. Dhuki fonor for, enor mazé ki asé yá? Data traffic management zibá niki asé, íbar mazé ki goríyum bái? Dhúkiyum bái. Dhúkonor for añáráttu dhúkonor for ki gorá foribó en hoilé, dhúkonor for ki gorá foribó en hoilé, data saving mode zibá asé, ibár mazé ki gorá foribó? Oke diya foribó. Ibár mazé zettór mazé oke diyum, eén ekkán setting or mazé loi aníbo, eré ki hoódde data saving mode, ibá zodi oke gorí don de en hoilé, onor mobailor ki haçibó, MB homoré ki goríbo, haçibó. Buijjó né? Iín app zibá niki kúla rakíto mone hoó, íba ki gorí faribá, kúla rakí faribá. Tóile onor app ottún bibínno site or mazé goró, YouTube ot golo, ikká goró, zeikká golo goríbo golo goi, onor MB re ki goríbo, hom haçibó. Onorá añár video aré A to Z foijjonto saibá. AT Bangla YouTube channel ore like goríba, comment goríba, subscribe goríba, video aré share mari diba. Buzí faijjó buli acá gorír, A to Z foijjonto buzí faijjó.